Pulaarpugut Johansikkut Sabinalu, Johans Sabina Petersenikkut maani Ilulissani. Tassalu maani taarsiarsaalersoq avannaani tikeraarluta iluatsillugit juullisunnittunnguanik tusarniarfiginiarlugit pulaarpagut. Siullermik aperilaariarlanga Johansi, illit ila ilinniartitsisuuvutit. Aap, ilinniartitsisuugama. Tassa aammalu kisianni massakkut soqarninngornikuuvunga. Soqarninngornikuuvutit. Tamakkua atorfillit siulliit nuttartarmata aamma illit sumi sulisimavit sinerissami? Tassa aallaqqaaterpiaani atorfineqqaarama Qasigiannguaniippunga. Qasigiannguani sapaatip akunneri pingasungajaat sulivunga. Tassaana siullermik Qaqortuminngaanniit aallarama, tassa tikeraarsinnarlungami Qaqortumut. Taava avannamut aallarpunga Aasiannunngooq pissuunga. Taava Aasiannut apuuteqqajarnanga Nuummut piinnartunga provsti aamma umiarsuarmut ikivoq, taamanikkut diskotoqaq atorallarmat. Taava oqarfigaanga Aasiannut pinnak Uummannamut. Uummannamut pissuutit. Aasiannut pisunga qanoruna oqalersoq Qasigiannguanut. Tassa pingajussaanik ingerlaarusaarlunga nunaqarfiit, illoqarfiit pingasut tassa toqqarneqarput. Tassami Qasigiannguanut pivunga. Kisianni tassa eqqaamanerliunngikkuma 18. september Akullernut nuuppunga aamma akulliit ajoqissaaruppallammata. Qasigiannguit eqqaaniikkami qanittunnguugami. Tassa taamaalillunga akulliit aallartiffigaakka. Taava akulliit najoreerakkit 1946-mi, tassa ukiut arfineq-pingasut qaangiuttut. Alanngormut taavani Qullissat eqqaani Alanngormik taasarmassuk Ujarasussummik nunap assinganik ateqaraluartoq. Tassaniippugut ukiut qulit. Taava tassanngaanniit Ilulissanut nuuppugut ukioq ataaseq. Ukioq ataaseq tassani suli anigornagu. Taava qinnuigineqarpunga Avanersuarmut, siullermik oqaraluarput Siorapalummut. Kisianni aamma allanngorpoq Savissivinngorluni, Siorapalummut pinnanga. Taava nuliara aperisinnarlugu oqaloqatigilaariarluta, taavunga. Ukiut qulaaluat taavani. Taavalu ukiut qulaaluat taavaniikkatta 1966-imi kujavarpugut tamaanga Ilulissanut. Taavalu ukiup sulinerma naggataavi tamaasa. Taava Ilulissaniippunga. Taavalu 1982-imi soraarninngorlunga, tassa utoqqalinera pissutigalugumi. Taamaalilluta taakkua amerlanngikkaluartut illoqarfiit nunaqarfiillu najorsimavagut. Sabina, illit ila Iluliarmiuuvutit? Iluliarmiuuvoq. Tassa marlunnik immaqa ukioqatornanga suli Akullermut nuussimavunga aatakkut. Aatakkuni tassa Alanngormat aallarnissarput tikillugu Akullerniippunga. Akullerni naapippisi? Suu. Akullerni naapippugut. Tassa una aataa niuertorusiugami Akullerni. Lars Lange. Laasi. Tassa taanna nulialu aani Qeqertarsuarmiuusimavugut taanna. Tassa taakkua peroriartorfigisuugamigit. Tassa kisianni tassa oqaluttuarsiorfiginiarpatsigit juullisinnittunnguani. Suminngaanniit aallartissanerpugut immaqa qularnanngitsumik aamma qanga pisunik aallaaveqarniassagutta meeraanissiluunniit nalaani juulleriartortarneq. Qanoq eqqaamasaqarfigisinnaassanerparsi? Uanga tassa eqqaamalluangaarakku meeraagallaratta suna inerigannguaq pisiniarfimmi naammattoorneq ajornakusoortuugami. Taava meeraanitsinni ileqqoraat angajoqqaatta makkunannga aviisinik, ugebladenik massakkut taasagaat, uagut taamani aviisi, aviisi. Tassa tamakkua atortorilluartaratigit illutta iluanut soorlu assilialersuutigalugit angajoqqaatta ikkussortaramikkit. Juulli ornileraangat Tassami decembari ingerlatileraangat. Qallunaat Qaqortumiittut qallunaartaasut. Tassa Paarlianut isaagaangatta unnulersorlu. Tussiarnersuaq juullip siutinik. Tussiarutta, tussiarutta arlallit immaqa tussiutit atoreerullu. Matu mappilissoq iggavinniit Paarlernut qunngujulannguassapput. Aviisini tigummiaqqareerlutik tassa agguassavaatigut nalunngilaat suna kissaatigalugu tussiartugut. Angerlaakkutsigit taava isiginnaarlugillu qupperarlugillu alutorsaatigereerutsigit juullimi nivinngartorpat taava suli alutornarninngussapput. Tassa juulliaraq aqaguttoq, aap, tassa juulliaqqap aqagunnerani kisianni sinissiisinnarluta. Aatsaat tassa tamakkua ikkussortarpaat aqagu juullertumi iterutta alutornarnerussammat. Qanoq sivisuisumik atasarpat? Naamik tassa kunngit pingasut tungaanut. Kunngit pingasut uanga taamaappunga aamma. Juullimi, juullilersumi piareersaraangama. Taava assiliaaralersorlunga siartartukkullu ikkussoraangakkit orpiliarlu pisatsersorlugu. Tamakkua juullisunnittut tamaasa inereeraangakkit. Kunngit pingasut utaqqisarparput kingoqqullugu aatsaat piiarsinnaasarpagut. Sioqqullugu kunngit pingasunik piiarneqassanngillat. Ulloqeqqanut ila. Ulloqeqqanut. Naagga, naagga, naagga. Kunngit pingasut aqaguani. Aqaguani. Aap, aqaguaninngaanniit aallartillugit aatsaat piiarlugit aallartittarpagut. Tassami unnuk taanna aamma nalliuttuuvoq kunngit pingasunik. Ualikkut naalagiartarpugut juulli naggataarlu. Sapiina, ilissimi meeraangassi juulleriartuleraangat. Uanga juulleriartortarnera nuannarisaqaara takorlooraangakku. Assorsuaq. Tassa juulliornileraangat soorlu makku ilaasa uluunnassaq qiortakka eqqumatillunga qiortaasunik takuneq ajorpunga. Taavalu Roosaliorsimallutik aammalu uummataasassakkut tamakkuninnga qiortaasimallutik. Taava ullaakkut itertarama ilaat anillallungalu. Taakkua uannut pississutaasimasut tamakku suluunnassat teqeqquiniittut qiortarnerlugit suluunnaaraaneraminngui. Taavalu aamma tamakku Rosassiaq qiornerlukui, uummataasallu qiornerlukui. Taava atuariartortarpunga atuakkumut iluanut ikillugit meeraqatikka agguarniassagakkit. Taakkununnga tamakkununnga qiortarnerlukunnga naamik massakkuuguni tigullugit ingiinnagassaagaluit. Nuannertaqi aamma juullilivittarnerput takorlooraangakku nuannarisaqaara. Aqagumut juullertussanngoraangat inilu nerisarfiullu qulliit ikinneqarneq ajorami. Taava aataga kisimi taqqamaniittarami orpiliarlu piareersarlugu naneruutaannarneq qaammaquserluni. Soorlu takorlooraangakku massakkumut nerisarfimmi inimullu iseraangama taakku iluit tamarmik aappalaartumik qaamaneqartartut. Tassa aataga poortuillunilu. Alianaanngisaqaara takorloorlugu taamanikkut. Assorsuaq aammalu nerisassakkut piareersarneqartut. Massakkumut soorlu tamakku ila juulli unnukkuutaani nerisassagut aqissikkut siatat. Soorluluunniit tassa siareertarami aqagumut unnaannarianngorlutik. Soorluluunniit massakkornit ila tipiginnerusarluni. Immaqa taamanikkut tipigittut ajornarallarmata. Taavalu aamma juullimut aqagukkaangat aanama oqaaserisartagaa naamik. Ingassanngilanga imaat makkunannga kalaaliminernik neriinnassasugut oqaluulluta. Mattaa soorlu imannak ila imusanngorlugit tassami imullugit. Taava nappartat iluanut ikillugit apusersorlugit. Taava aputit iluaniittaramik taakkua mattaa imusat. Makkulu akuernerni quat. Mattattalli ila. Tamakkua nuannarisartorujuuvoq. Takorlooraangakkit nuannarisaqaakka. Aammalu allat tassami. Illit Kujataamiuugavit nerisassi juullikkut nalaannut nerisassat mamartuliat allaanerunerpat? Aap. Kujataamiuugassi? Aap, suu taamaappoq. Uagut tassa nerisannaaraagut appat Qaqortumi. Tassami taakkua. Juullikkunni. Aap, juullikkunni. Tassa naleqqulluaruttornerisa nalaanni. Tassa anaanaga erisareertarpoq aamma juulli aqagukkaangat tamaasa piareerlugit tassa igaannarianngorlugit. Taava juullimi appatuuttarpugut siataanngitsunik kisianni. Tassa uagut meeraanitsinni aamma nuannaartaqigatta juulleraangat pissalissoorujussuanngikkaluarluta piniartuinnannguamik uanga ataataqarama. Taamanikkullu piniartut aamma tunisarsuaqanngillat makkunannga. Qaqortumik ukiukkut puiseqarneq ajorami. Taamanikkut naamik juullikkut eqqaani imannak orsuerutissakkunnik soqanngilaq. Tassa appanik imaluunniit aqissinik pingaartumik qallunaanut tuniniaanngikkaanni naamik. Allamik oorisiffissaqanngillat. Taamaattumik atisassagut aasaanerani saarulliit nalaanni piareersarneqareertarput. Qarlissagut, annoraassagut iluatigullu atisassagut makkua ilupaasianik taasarpagut ineeqikkani soqannginnami taamanikkut meterilersukkat. Tassa tamakkua tamarmik aasaaneranili piareereertarput. Taava juullilerpat taava mersorlugit tassa atisartaarissavagut. Taamaakkatta nuannaartaqaagut aamma ullut tamaasa atisarissaartuunnginnatta. Assorujorujussuaq nuannaartarpugut atisartaarluta nutaanik ila uatsinnut kusagisaqaagut. Taavalu nuannarisaqaara eqqarsaatigisarlugulu akkaarigaluara Aapia ataatakkut sisamat qatanngutigiit angumeraakka Qaqortumiittut. Angajullersaat Uuleeraq ataataga taavalu aamma akkaara Aapia taavalu taakkua aleqaat attaara aamma Sofia. Sofiaaraq. Taakkua ilaquttagut allammi makkua illuugut allallu juullikkunni soorlu takulluarnerluunniit ajorpagut. Uagut Aapiamut sanasuugami taanna sanasoq illut ullut aamma qanittunnguugami. Uagut taakkununnga orpiliariartoqqusaasarpugut juulliaqqami unnukkut naalagiaqarnerup kingornatigut. Ukuli akkaarma angajulliup qitornai niviarsiaraannaat. Tassami nukappiarartaqannginnami. Taakkua inunnut allanut soorlu angajullersamik angajulliersaminnut oqaraanni uialu. Taakkua aamma atorfeqarami tassa taakkua taamaalilluta imaattortarpugut immikkoortutut ililluta. Ukua illuugut taava Iaakukkunnut orpiliariartussapput uagut Aapiakkunnut. Siornaatiganngorput nuannareqaara assorsuaq illarnaralugu. Qaqortormiu ujukku. Qanoruna kinguliaqarnerpoq eqqaamalluarunnaarpara. Taavalu una Hans Lynge ajoqiunikuuvoq taamani uagut meeraagallaratta aamma atuartitsisorinikuuarput. Hans Lynge taanna eqqumiitsuliortoq. Nalunngeqaarsi. Tassa taanna peqatigalugu oqaluasaarmata. Taamani Qaqortumiinnermini Hansinnguaq oqaluttuarmat Qaqortumiikkallarnermini peqatigiinniat orpiliartartut juulli ulluata immaqa aappaani. Atuarfimmi ataatsimut peqatigiinniat orpiliarlutik akiliutinnguaqarlutimmi soorunami. Taamaallutinngooq orpiliarnissaq immaqa aningaasartassai tassa ikigisuuleriaramikkit akitsuallassimavaat taava 3 kroninngorlugu. Imaannerpoq inuk ataaseq imaluunniit aappariit 3 kroni taamaannersoq. Taava arlallit nangattassimapput. Sussa ukioq manna namminneq pinngikkallarlik, orpiliaqataanngikkallarlik. Aamma akkaakkut nuliilu, aamma tunuarallarlutik. Tassagu taakku akisugalugu. Akisugalugu. 3 kroni. Tassa nuannarisarpara imanna oqaluttuarimmagu. Peqatigiinnianngooq ningiortaviisa ilaata aqataanngiinnassavara. Tassa narrujuumiullugit oqarsimavugut ataatsimiinnerminni taava taakkua juulliat atussanngilaq. Uagut nuannarisarigatsigu suluunnannguaq parnaaqqanik, parnaqoqortunik allaalunnguanillu imalik pissarsiarissallugu susoq ulikkaarluanngikkaluaruni ila nuanneqaaq. Tassa uanga akkaakkut juulliat nuannarisarigakku. Tassa aali taakkuugu juulliat atussanngilaq. Aamma taamaakkama nuannarisorpara meeqqanik juullikkunni nuannaarutissiilaassallunga pisinnaagaangama. Akullerni meerarpassuummata sanasarpunga juulli ornileraangat naneruarfinnik. Kisianni meeqqat tamakkernagit. Imaanerusoq soorlu qaninnerusagut sanaallugit. Kisianni alanngormiileratta ujarasussunni. Meeqqat tamaasa sanaattarpakka naneruarfiliuullugit. Taamanikkut naneruarfissaq sanassallugu ajornanngeqaaq, atuarfimmi ima pappialaqartarpugut, pappialat angingaatsiartut peqitat. Isueriaraanni aajunangaatsiaq. Taava titartuiffigalugit amerlugillu juullerpaluttunik. Soorlu orpiliaq avalequtaa taava naneruuserlugu, suluunnartalerlugu imaluunniit uumataasartalerlugu. Siarngit makkua qalersartalersorlugit, tassami amerluarlugit. Taava sanasarpakka alanngormi meeqqat tamaasa. Sanaattarpakka. Meeqqat. Asukiaq alanngormi taamanikkut qanorpiaq amerlatigissappat immaqa meeqqat 30 eqqaaniissanerput imaluunniit immaqa sinneqaraluarput. Alanngut taamanikkut qassinik inoqartarpoq, unneruju angumasarpai taanna. Immaqa meeqqat 50-ikkulluunniit eqqakannianni 40-kkut immaqa eqqakannianni taamaannak. Makkua tigumiarsinnaanngitsunut allaat. Naneruarsinnaanngitsunut. Taakkua uppaannaq mikisunngorlugu naneruarfinnguaq. Taava maanga nivinngaannarlugu pinnersaatigissavaa, tassa uuma pissaa tamaani nivingassooq. Taavali kisianni namminneq angalasinnaasut naneruarfimmi tigumiartarput, naneruutinnguamik aamma soorunami naneruuteeqqamik aamma ilasarikkit. Tassa kisianni taannagooq naneruarfimmini ikuallattoorpoq. Tassalugooq qiartaqinngissani. Savissivimmi aamma tassa taamannak iliorpunga. Kisianni Savissivimmi pappialat ilaannikkut eqqaamavara ataasiarlunga atuartuinnaat sanaanikuullugit pappialassannik ajukkillunga. Taava atuartut sanaateqareerlugit makkua atuanngitsortaat pinngiinnarlugit allatut ajornaqigami. Taava aasaaneranilli makkua Makkarina puui. Taamanikkut uuma makkariinanik allagartallit katerninnguanik pooqartarallarmata. Katerninnguanik immiullugit. Taava puukui niuertorutimik tassa pistiilereerlugit uanga upaatissavara tassa katersikassakkuma. Tassa taakkua iluaqutigisarpakka nataassaa aamma qulaani taakkua tassa qerattarsunnguugami taakkua. Taavalu aamma immuit panertut puui qillertuusut. Tamakkua qiortarlugit, tassa naneruuserfinngorlugit naqqanut tassunga. Tassa iluarluinnartarput. Nuannaartarput, nalunanngeqaaq assorsuaq nuannarisaraat. Tassa taamaaliorluartuuvunga. Kisianni tassa massakkut aamma suna tamarmi qaamasorsuanngorami silami. Taanna naneruarfik atorfissaarummat. Tassa ernutaqqiutikkalu naamerluinnaqqinnaaq ataaserluunniit sananikuunngilaq. Sapiintaatsiarparput tassa aamma juullip nalaa meeqqat tassami inuillumi atsartaarfigisaraat aammalu aamma nerilluarnissaq. Juullimi tassami naatsorsuutigineqartartoq. Arnat aamma suliassaat taamanikkut tassami juullimi piareersarneq. Ulapaarfiusarsimassaaq. Ilumut assut. Ini tassami atisassat aamma arnat mersortussaammagit inigaangammata. Tassami taamanikkut ila nammineerluni assassunngikkaanni ajornaqaaq atisassarpassuit inersinnaanngillat. Sualuttui meeraqalerluni ila aamma meeqqat tamarmik nutaanik atisartaarniartarmata. Kamittaartillugit. Suliaqartaqaat. Aamma taamani, tassami taamani meeraanerma nalaani soorlumi uanga tamakkunannga sulisinnaannginnerma nalaani. Illunnguani iseraanni qulliit. arlaqaruni tamarmik mersortut. Qulleq saaminnut ilillugu tassunga. Avittartut, kamiliortut. Assorsuaq mersortarput. Tamakkunannga taamanikkut aamma akulliit puisilissuugamik ima oqarsinnaavunga piniartut pisorsuugamik assorujorujussuaq. Angusorsuit. Arnartaat ulapittaqaat. Taamanikkut pisaassat nutaanik atuligassat suut pilerinarnerusarpat soorlu atisartagassat tungaasigut? Pilerinartaqaat ila kamittaarluni tassami taamanikkut ila kalaallisuuinnarnik atuallaratta. Kamittaarluni, aaqqatitaarluni, nasartaarluni, tassami tamarmik nutaat qilanaarnartartorujuupput imaattornissaat. Orpiliakkummi taamanikkut atortoraasinngitit meeraanissi nalaani? Suu, meeraaninninngaanniit orpiliaqartuarpugut. Kisianni tassa juullimut aqagukaluarpoq orpilialiortumik takussanngilagut meeraanermut nalaani. Juullip unnukkuutaani aatsaat naalagiareerutta oqaluffimmi iserutta. Aatsaat tassa inimut ammartarpoq. Naneruusersorluni orpiliaq ikereerluni. Nerrivioqaanut tassami taamanikkut tupinnartorsuunngikkaluarput. Kaageeqqat, sukkuaqqat, iliorarlugit. Mappertarnera alianaattorujuuvoq nuannersorujuk. Tassa uanga meeraaninni orpiliaqaatuuppara. Orpiliaqartuarluta. Inuimmi imaluunniit angerlarsimaffiit tamarmik orpiliaq pigisarpaat? Naa, amerlavinnani eqqeqqinnaq. Tamakkunani inunnik taamanikkut takussaaneruvoq kransi. Ilaali naamik soqanngivittarput, tassa igalaasaanni naneruutinnguit. Taamaapput. Taavami imaattarpa orpiliallit alutorineqartarlutik immaqa pulaarneqartarput? Ilaanni tassami aamma aatakkut taamanikkut aataga niuertorusiugami immaqaluunniit tamakkua pillugit ilaa ornigarneqartarpoq. Aamma atuarfimmi orpiliaqartarpoq, orpiliaqartuartarpoq, taavalu meeqqat orpiliartinneqartut atuarfimmi. Uatsinnilu aamma meeqqat orpiliarlutik. Tassa taakkua kiseqqeqqinnaamik imaattarput. Maani illuni illuinnannguani angerlarsimaffinni meeraanerma nalaani orpimmeeq naamik imaattorpunga. Tassa immaqa pimanerusoq kranseqartarpoq taavalu aamma allasoqaratik naneruutaannannguit. Johannes, eqqartutsiarpat Ujarasusummi juullisiortarsimallusi aamma kisianni ilisimavara Avanersuarmi ukiisimassusi. Qanoq tappavani juullertarnera immikkooruteqarpa? Immikkoorutilittut oqaatigineq ajornaqaaq. Tassa aamma soorunami qangali ajoqersuisoqalernera immaqa aqqutigaluguli. Tamakkua juullimut tunngasut takussaalaalereersimapput. Soorlu orpilianngualiorlutik. Eqqaamasinnaavara Kuutakkut aamma orpiliaqarsimaneragaammata issutinnguanik nimerlugit. Soorlu tamakkua qisunnik orpiliap timitaa qisunnik avalequsersoriarlugu taava issutinnguanik allunaassamillu nimerlugit tamakkua. Tassa taamanili ilisarisimaneqalereerpoq. Taava uagut taavaniikkatta. Uagut nunaqarfigisarput Savissivik ukiut qulaaluat najoraluaratsigu paarnaqqummik takunngilanga. Tassa Savissiviup eqqaa imaakkami soorlu nunataqarpianngitsoq. Sermiinnakulussuugami. Qeqertartaalu tassa sermeq asuli nunataqasaarluni milattuutut iinnartoq. Taava Savissivimmi uagut orpiliarisarpagut taamanikkut taavaniinnitsinni makkua qarluassanik taasagaat nappartat qisuit, soqqartat qisuit nappartanut atortartut soorlu makkua Kujataani ivinnik taasagaat, avannaani qaqortunik taasagaat, skonrocker, tamakkua nappartarsuarmik pooqangallarmata. Tamakkua soqqartai. Tassami tamakkulu pissuseqataat tikittarput, appaliarsunnut aqqalunut qarluaasaramik. Tassa nioqqutissaasarput. Taava tamakkua atortarpakka uanga. Nigakilliartortillugit qummut. Soorlu quleriit sisamat angajutsittarpakka 1 meteri sinningaatsiannguarluguluunniit portussusilimmik imaluunniit missiliukannerlugu. Taava nigallit nerukilliartortillugit qummut. Taavalu ruusassianik nimerlugit. Ruusassiat imaattoriarlugit. Amittukujuunngorlugit. Qulloriarlugit. Qiutinik. Soorlu qiortaasarlugit. Soorlu ukua ilaa. Qiorlugu, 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 qiorlugu. Taava maanioriarlugit. Taava ilinngarsalaarlugit. Kusanarluinnaqqinnaartarput. Tassa ruusassiat assigiinngitsunik qalipaatillit. Taanna qalipaat naariarpat taava tulliata allat qalipaat. Soorlu oqarutta ukua ruusat. Tassa taamani soorlu qalipaatit assigiinngitsut. Tulleriiaarlugit. Taama aliuinnarlugit. Kusanarluinnaqqinnaartarput. Kisianni tassa tassani manngertuummat qisuk. Taava pisatassaat tamarmik qilersukkat. Qilersugaanngikkunik qilertik kappoqqutaannik knapnålinik kappoqquserloorlugit tassa aalajangersularlugit. Tassa ajunngilluinnartarput. Kisianni nakkutiginaqaat ruusassiat ikuallaajasuummat naneruutaannannguanillu aamma naneruuteqarneq qaammaqquteqartarami taamaattumik naneruutaasa nungunnissaa assorujussuaq qiviallaannaqqajaasarpoq ikuallattoornissamut. Taava taamaalluta niuertorusertarpugut 1959-imi. Massakkut tamaaniippoq. Tassa niuertoruseq nuannerluinnartoq aamma Johan Dorph. Taamanikkut Avanersuarmi pivoq 1959-imi, tassami siornatigut aamma taavaneereernikuusimalluni immaqa una Thuletoqaq tuntassiusa massakkut tassaniinnikuulluni. Taava tikippoq nioqqutissannguamik orpiliaqarlutik 1 meteri missaani takissusilik. Orpiliavimmi. Orpiliavinnguaq. Tassa imaagunarpoq eqqaamanerliunngikkuma Qeqertarsuattaani, Nuup Kujataani. Qeqertarsuattaani niuertorusiullunili tassa pisaarisimavaat taqqavaniikkallarami. Taava taqqavani atoreeramikku aamma oqaattunut avannarparamik una Ilulissat avannaata tungaaniittoq oqaattut. Aamma tassani atoreerlugu. Avanersuarmut nuulerami aamma nassarlugu. Taava isumaqarpunga ukiut pingasut, taavani ukiisut. Taanna orpiliaq atortuarlugu. Taava kujavartussanngormata orpiliannguarsi qanoq piniarpisiuk aperiartorpakka. Aa, naamik nassarnianngilaat. Pilara. Taava orpiliaq taanna kingornupparput. Taava ukiut arlallit aamma uagut orpiliareeqattaarlugu. Juullereertorlu toqqorlugulu. Tassa oqaluffiup atuarfiutigisup paarliani, paarliusaani, tassami paarliata affarlii marluugamik quit ilitsiviit tassa taakkunga toqqortarlugu. Tassami naggataatigut allaat avalequtinngua ataaseq napinikunngorami. Allunaasamik qilerlugu noqaruserlugu timitaanut. Ajorsallaqqittoq ilaana. Tassa ukiut arlalikasiit aamma uagut orpiliarigatsigu. Orpiliareeratsigu taamaalluta plastikkinnguamik orpiliartaarpugut naatsunnguaq. Naamik takigisassaanngitsoq. Ilami immaqa meteri missiliorlugu takitigisukassak. Taava taanna pisaareriaratsigu, tassa taanna igiinnaqili orpiliaq, taanna misigisartorsuaq ukiorpaalussuarnik orpiliaq. Taava silatitsinnut illup tunuanut qisuarsuit akornannut, igiinnarlugu. Taava aappaanikkut taanna orpiliaq siornaammat atoreerlutigu plastikkaq. Taava aqagumut juullertussanngortoq, tassami aamma atoqqissagatsigu aserujuitsunnguummata tamakkua allanngujallutillu. Taateraaq nunaqqatitta ilaat iserpoq. Apeqqutilliilerpoq. Taanna orpiliannguaq. Taanna misigisartoq orpiliannguaq sumiikkasungalugu igissimanasungalugu pilerpara tassa qamani illup tunuaniippoq. Atoqqissanngippat piliuk. Tassa tunniuppara. Naamik makkua imaattui avalequtaasannguit, qanoq Pilutaasannguit, tamakkua imittukujunnguit. Naamik nunngukunnguissut. Taavalu aamma avalequtai nallorlutillu naamik iluatinnarpallaartutut isikkoqarunnaaraluartoq. Tassa tiguaa, qujavullaaqaaq angerlaappaa. Juulli unnukkuutaani juulliaqqami isinngilagut taakkununnga. Juullip ulluani ualikkut kaffisoriartoqqusimmata kaffisoriartorpugut. Uummaarpiliaq kusanangaarami ajornaqaaq. Tamakkaqqaqqinnaami qaalluppoq tassali uatsinik aputaasalersorsimagamiuk. Taavalu tamakkunannga soorlu uumataasakkunnik, suluunnakkunnik pinnersarlugu allanillu pigisannguaminnik pinnersarlugu. Kusanaq naneruuteqarlunilumi pilerpoq. Unnuammannguit ikuallattoorami. Uatsi ikummarisimaqaat. Aamma taateraaq oqaluasaarluni nuannersoq. Orpiliami tassannga ikuallattoornilersaarami nuannerluinnarpoq. Naneruutaanut attuusimariarlutik uatsi ikuallassimagamik pisataminut allaat. Tassa imanna imaattorpoq. Ikuallannera imanna issuarpaa. Taava qaminnera. Tassa ikuallararluni nunguppoq. Taava unnuatsiannguaq ulapissimavoq. Pisatsiorsimavaa, pisatsiorsimavaa, soorlu juullip ulluani nutaaq. Massakkut orpiliaq igiinnartaratsigik atoreerlugulu silamullu igeqalugu. Tassa ila iluatikkunnassagaluaqaaq taavanikkaanni ukioq qassit atassagaluarneq. Nuummiit tikikkatta maanga tassami juulleriartulersoq. Taanaarseqaagunaasiit uffa uanga avannaamiugaluarlunga aamma. Tappavani sulitaarnerusimassooq Avanersuarmiikkassi. Qanoq tassa aamma nuannersoq ilagisussaassimassuaat qaammariartulernera nalliuttarmat. Qanoq misinnarpa? Ukiut siulleq misinnaqaaq. Assorsuaq misinnarpoq. Ila ullormut tassami aamma nilaannerniimeqaratta. Qaammarsiiniarlugu tamakkua naammassiniarniarlugit. Suli qaamanermi utaqqiniarluni taava sakkortusiartuinnaleraangat. Kisianni aamma ukiut arlallit ajorlugit sungiullugu nuanneqaaq. Taartaqigami juulleqqaani. Tassami kaperlaap naligisuugamiuk juulleqqaa. Alianaataqarami kisianni taamani qaammatigillunilu soorluluunniit ullorissat ikannerullutillu qaammassuaq qaammarinnerusartut juulleqqaani taama sungiullugu. Taamaappoq. Kisianni sungiusimanagu ukiut siulleq uanga nuannarinngilara ukiunera siulleq. Inuunikkut malunnaatinngikkaluarpara. Kisianni aamma nuanneqaat ilaanaqaaq. Inussui aamma allatulli. Maanngarnilluunniit immaqa juulleriartortarneri nuannernerupput. Assorujussuaq aamma piareersaateqartarput. Piareersartartorujuupput, ilaanartartorujuupput. Nuannertartorujuupput. Taama juulli qanillitillugu tassami ullukillineratigut silamut qiviaraanni tamaani sikuinnarmi sumi tamaani qaammaqqutit. Naneruarfinnguit. Suu, naneruarfinnguit ikumasut. Soorlu qassuserisut. Soorlu tamarmi qaammaarinnipilorujussuaq. Qaammaqqutigissaq. Tassa sulinerminni atugaat. Suu. Tassa sulinerminni qaammaqqutigissaq. Tassami ilumut taavaniilluni uagut maani soorlu inuusunnitsinniit manna najorlugu Diskobugti sungiusimaqaarput. Soorlu juulleriartornera, qaamanikilliartornera, taarsiartornera tamakkua. Kisianni Avanersuarmiikkatta tassami aamma ikigisassaanngillat ukiut qulaaluat atasuinnarmi taavaneeriaratta. Tamaanga kujavaqqaaratta ila sungiusimananngeqaat juulleriartornera. Inuit soorlu issigalugu, taaralugu oqartartut taarsiartornerlu ila uagut malugisoqaagut. Issippallaanngeqaaq taavunga naleqqiullugu. Imarsuaq aajuna. Sumi sikunnguaqanngitsoq, qangalu taannguarsi. Arraa. Naamik. Soorluluunniit uppernarluanngitsoq juulleriartornera tassali qaamanaarsinermillu. Sikoqanngitsorluarlu. Taamani ila soorlu asimioqarfinnguami inuttoorsuunngitsumi juullisiortarneq. Soorlu ataqatigiinnarnipilorujussuuvoq maani niuertoqarfimmi juullisiortarnermi. Soorlu tamakkunani juullikkunni ila silatangiaasut. Adventini silatangiaasut, juullikkunni silatangiaasut Avanersuarmi tamakku misigisartakkat. Aammalu tassa juulli ulluini aajartorlugit kinaluunniit kina tassa illunnguit tamaasa naasarlugit pulaartuarlutigit. Uagullu tassa aamma isertinngitsoorsinnaanagit tassa tamaasa kisianni taamanna. Tassami meeqqat ullumikkut immaqa juullimut nuannersutut taasarpaat tunisutisinissaat. Ilumut. Ilumut. Taamanikkut tunioraanni qanoq atorneqarpa? Ilissi meeraanissi nalaani. Uanga meeraanerma nalaani tunineqartuartarpunga juullimi. Kisianni soorlu makkua ila taamani uanga meeraanerma nalaani. Massakkuuguni qanoq soqutaanngitsoq. Isigisassaagaluit kisianni taamanikkut nuannaarutaasaqaat. Assorujussuaq nuannaarutigisarpagut. Soorlu suut? Tassami ila kikkunnut illunut pulaaqattaartarpugut illunut aasarlugit aamma juullikkunni. Taava tunineqassavugut kaagit, timiusiat. Uanga timiusiamik tunineqarneq ajorpunga. Kaagit, taavalu aamma putulissuit siutaasa tamakkua. Aamma tassa takorloortarpara imaattukkut. Kapuusat. Iliunnuularujukkut kissarsuuteqaramik ingerlalissuarmik. Taavalu juullileraangat timiusiortarlutillu kaagiliortarlutik tassami tassunga ingamut. Isumaqartarama tamakkua timiusiakkut kaagikkut juullimi tuniniarlugit qaqikkaangatigit isumaliortarpunga taanna timiusiat kaagillu ilineqaraangamik kaavittartut. Tassa eqqarsaatigiinnaraluarakku aaggaatinngua tassa taakkunaniinnikuummat. Taakkunani kissarsuutilimmik taamaattumik. Taamaalillunga aperinikuuara aaggaatinngua timiusianuku kaagillu kaavittartut. Tassa taakkua ila ammalortumik uutat. Ingamut. Ingamik timiusiuppat, suu. Naqaq qaarajuttuuvoq. Qaarajuttuuvoq, tassalu aamma illuanut assakarnermini aamma taava qaarajulluni. Isumalioqqinnaartarpunga tassa tigullugit iligaangamikkit kaavittartut tassa nuannarigaarakkit. Johannes, tassami ila juullip nuannersua, juullip nuannersui tunissutaannarninngingaarami. Aap, aap, taamaappoq. Pingaartumik immaqa qangaanerusunik malunnarnerusimassaaq. Nuannersui sumi tassa? Uagut meeraanitta nalaani. Tassa aamma Qaqortumi taamanikkummi illoqarfiit tamarmik aamma silatangiaasoqartarallarmata. Massakkut tammaraluartoq. Immaqa amerlasuuni. Taava juulli unnukkuutaani tassami taqqavani tassarpaa juulliaqqami. Taava unnullualeriartoq soorlu maanga arfineq-pingasut qeqqata missaani aallartittarput silatangiaasut. Juullillu unnuaat ingerlariaraangamik ulluanilu ullaakkut taamaatikkallarlutik unnunnerani aamma aallarteqqillutik. Taavalu aamma pinngisatik juullip ulluata aappaani aamma unnuleraangat aamma ingerlateqqillugit. Naajartortarpaat taamaalillugit. Uagut meeraanitta nalaani tassa aamma silatangiaasut imaattorneq soorlu unnulluannginnerani malersukaariaraangatsigit. Taava tussiareertullu illu ataaseq tussiutit marluk ilaanniluunniit immaqa pingasuusarput. Tussiutigisarpaat kisianni imannak atuagassamik torlornatik. Maani Diskobugtimi torluuteqartarput soorlu alanngaakkamik juullerpaluttumik soorlu oqaasertalinnik. Taamanikkut tassalu aallalersut illu tussiarfigereerlugu. Taava qimagutilersullu arlaat taqqamanngaanniit anigunik illuminngaanniit appittunnguarooq. Tassa appittoq kaffisoriartorli. Taava meeraasugut ilaanni malinnikassakkuttaaq tassa aamma kaaginnatsiarluta. Taava ila nuannertassusia. Tunissussuarnik aamma uanga eqqaamasassaqanngilanga. Aamma tunitittarpugut soorunami aamma tassa susaartarinneq ajorparput imaanngilaq ullut juullit tamaasa tunitinngitsoortugut. Ilaanni aqerluusaq. Aqerluusaq ataaseq. Kisiannimi tassa atsartaarneq aamma. Aap, suu, tassami nuanneqaaq. Tassa una soorlu immikkut allanik aqerluusamik tunitikkaanni ila nuannissusia. Tassa tamakkuarsunnguit assorujussuaq nuannequtaasarput. Eqqaamasassaqarfigeqaagut tamakkua meeraanitsinni pisartut. Assigiinngitsut. Meeraanni nuanneqatissarlugit taamanikkut. Massakkut, massakkut naleqqiullugit immaqa soqutaanngitsupilussuugaluit uagut nuannersorujummik atortarpagut taamanikkut.